Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Yeyi uNomfundo ngathi umtyele umthi uPhetheni. So uPhetheni wafowunela uNomfundo ethi uvele ucela badibane. Waya ke uNomfundo apho ufike uPhetheni emxelela into yoba ucela abuyele emsebenzini wakhe. Wala uNomfundo kodwa wamcenga uPhetheni ethi uNomfundo ke yena ayikho ngemali kodwa le nto yonke kodwa ke wathi ke boy wakhe uyagula. uPhetheni wamthembisa ngokumbhatalela kwa uboyboy lowo esibhedlela bese sithi futhi uzobe sedabulisha nazi kwalo mali kodwa uzoyiphinda umrholo wakhe. Wabe sesithi ke futhi uyamkhumbula kaloku besefana nodadewabo and akekho umuntu akwazi uthetha naye ngoku apha ngezinto zakhe nonjengaye ngoba njengaye namhlanje yabanda ngomso ushushu. Lapho uNomfundo uvele wathi hayi bo ungamcingeli kanjalo Sibalukhulu uyakuthanda. Yho uPhetheni wabe sevuma ke into yoba uyamazi uba uyamthanda qha ke ngoba ngulowo ungu-on and off. So wabe secela ke into yoba abuye uNomfundo uthe ke uzoyicingisisa ke loo nto. So uNomfundo wabuyela kunjengaye ke eyomazisa ke into yoba yeyi uPhetheni uyandicenga and uthetha nami yonke into and mna ngoku hayi ndiyazisola le nto siyenzayo imbi ngoba senza into embi ongenatyala. Unjengaye vele wathi hayi bo kaloku yeyona nto ezoba rayithi eyoba wena ubuyele phaa ngoba kaloku ekugqibeleni futhi akakusoli masiqhubeke nento yethu. uNomfundo uthe ngeke akwazi uyacela bohlukane bona ngakuyo yonke le nto. Unjengabuza uba ke uthini ngonyana wethu. uNomfundo uthe awuzoba rayithi njengakuqala so akho nto izoba nomohluko. So uNomfundo ke decided ukubuyela emsebenzini. Yho bengasavuyi ke abasebenzi befika bezombona bemhaka. noNomfundo ngoba besefika neziyalo zakhe baxelela uba senze nerosta entsha omnye uzosebenza phi and mabenze wonke umsebenzi ngokwethembeka. But ke lowo mazwi akhe ashiyeke emtya ke lo ba mabenze ngokwethembeka because uyazazi yena uba akenzi ngendlela, hoping ke uba uzokwenza ngokwethembeka ngoku. So ekuseni ke uVusi uyafika etafuleni kukhona unjengaye nonkosikazi wakhe naye ufika nogcina. Itafile idekiwe kugcwele ke uthe sancuma kum heyi hayi namhlanje besithi uPhetheni hlalani phantsi niphake. Bathe bengekaphaki kwathi gqi uNomfundo ezobuza into yoba ikhona enye into abangabanceda ngayo. Yho wathi uVusi ufunani lona apha. Yho uPhetheni wayesebuza uba hayibo kutheni uthetha kanjalo noNomfundo ngoku kwenzekeni. Wathi omnye no ndifuna ukwazi uba ufunani apha Nomfundo. Wathi omnye uzobuyile uzosebenza. Wathi ugcina hayibo kwenzeke ntoni ngoba kaloku bemkile and wayethe udinga ugoduka. uPhetheni wabuza uba hayibo kanti yonke le nto isuka phi because uNomfundo ndiyandixelela uba ubuyile. Vusi futhi awukwazi uthetha kanjalo noNomfundo. uNomfundo unikholisile. Yho uVusi engazi noba makathini wabe sesithi ke bukani utata wenu happy kanjani. Happy nonjengaye wabe engqina ke into yoba nokutya kumnandi yonke into. Ethi le ndlu sozikwazi ufunctiona ke Vusi ngaphandle koNomfundo. So yonke into apha ithi yenzeke kube uNomfundo ulapha. So kangakwazi ke nokuthini ke uVusi ke kuleni game okemjongile wabe sincoma kuPhetheni uba yhe kumnandi sisi ukutya kwakho. Wabebulela ke uNomfundo wabashiya apho. Oko ke uVusi emane ejonga uyise focus ekutyeni akayihoyanga yonke le ithethwa apha into. So uNomfundo kuthe eziklinela ke wangena ke unjengaye njengesiqhelo uba bemnyonyobela kakade wathi ufuna bathethe benze into zabo ngohlobo. uNomfundo wambuza uba ufunani. Unjengaye uthe akakwazi ukungamboni and uyamkhumbula yonke le nto. Wabesithi ke uNomfundo embhekelisa le ethi kuye amehlo ngoku onke ajonge kuthi apha so awukwazi ukwenza nje noba kanjani asikwazi nje uba careless. Uthe unjengaye okay ke ukungenani ke let's go and meet kwihoteli yethu. uNomfundo uthe ngeke uyibone leyo ndiyenze yacaca uba thina sobayi-2 sohlukene. So uye wamshiya eme apho ke kanjalo kunjengaye ephoxekile because usafuna ukudlala laa ndize wabe bewudlala wena apha kwakhe ngoku. Nangoku uVusi eyongena ke endlini afike unjengaye ezihlelele eziselela utywala bakhe wafika wangena wamsusa ke ethi wena uhambe umhlaba wonke wawuvundulula umakhwapheni wakho. Ulapha ngoku ukwenzela into yoba wena uzotya macala onke. Wathi iyandonyanyisa into oyenzayo kanti uvumbulule imamba izihlelele emngxunyeni. Hayi yena unjengaye akamyeki wamgiva ke esithi udiniwe. Ethi ndidiniwe nguwe ugcogcoma kwikhanda lam. Ethi uyamnqanda
kuyo yonke le nto ayenzayo makayiyeke. Ethi ndiyakunqanda my boy, I am coming for you with everything I have got and I will win my throne back. Uzawuzisola mfana wam, uzongazazi negama lakhe, awuzuzazi noba uyeyiphi iFaiduke. Watsho ethi mfana wam usemncinci, ndiza kubonisa uba ndingubani mna, ngubani usiba lukhulu, ngoba kuyacaca awundazi. Oko ke uVusi endwanyile ayiphumi ngokwemlonyeni, uyise ulapha and kuyacaca ngokuba ngubani utata ngubani umntana. So ziyamkhalela ke uVusi, asazi uba izawuphelela phi impi yakhe noyise. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.